Nelimen Edwardson Kro aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kelang ave. Solangdo arat aphan kardom pajirlo, kardom. Anivang tame nelitum Karbi Anglong News Channel pen akenangsot abirta nangkevan pen santo si pini lethot tame birta nangkevan pensi arjap-iklo. Lake konat lo ba pulo tangte ladak 26 nong Duarbagori lakhai 26 Duarbagori constituency keparlo, Dolamara under atok le lo ladak Dipluso havar alongsi do-iklo. Kopi apotsi neli dak kedo ma pulo tangte Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP sorkar atum pen dukdet arat aphan, boidet arat aphan akejoi pen ason ason akerap pon do. Sonthotsi hem, pirthe ta kehem dungsi ave pulo tangte chungdet chitelo chot ta kecho kejun tame kedo kethak adim dungsi ave, mesensi pulo tangte ning kangsam ave. Sonthotsi ladak Dipluso arat atum tame ning kangsam pen Doctor Tuliram Ronghang akehai, lapen anparta tame Education EM Richard Tokbi akehai, pen ta VDC Chairman Sorkar Rongphar akehai, alangtum matha ponsi kedukdet arat aphan pipon nangji pu pen ajoksi pu Dipluso arat sita atok le tame alangtum ron ponlo. Lasi alangtum labangso kelongdun aputhak ko-an ning arong ma, neli alangtum lamthe arju ponpo. Aphrangsi nelitum Karbi Anglong News Channel pen kardom pajirlo nangliphan. Pini nangliphan karju kangtung pen lo. BJP sorkar, Bharatiya Janata Party mate BJP atum pen dukdet arat aphan PMAY-G ahem nanglitum aphan nangkeron do. Nangte labangso aputhak nanglitum ko-an nanglitum ning kangsam do? Akero pi parpiklo, labangso non nanglitum nangkarju ahin aputhak nanglitum a-channel along setame suri suri arnam ahirjume pedonang. Lasi aphrangsi neli akero kepi kangtung ke lahenlo. Council kachari pon Sir Tuliram Ronghang, alangli keklem pon mesen pen ajoksi ako labangso dak Duarbagori mate Education EM Sir Richard Tokbi, la anparta dak local along VDC Chairman Sir Koi Rongphar, alanglitum labangso keklem kemesen pen apot dak nelitum Dipluso Langmang Ronghang along setame nelitum aphan lapusonsi hem keduk kelakdet pen apot alanglitum hem nangpisi, labangso hem nelitum kelong pon an ahem setame non kadokave nelitum ketheklong ateng pulote alanglitum mesen pen patang pon longlo. Lapen nelitum thangta kakhende athai avelo. Lasi alanglitum aphan ning aklong pen neli ahin pen tame akero pi parpiklo. Lapen labangso pen ako neli chiningri thuji pu abangke alanglitum non kelonglelang atum setame dolang. Lapusi alangtum non kedamtang ason thak kangjinso pon, dopon bom pu asonte ako kelonglelang atum ta kelong thu-etji aphansi neli ahin pen nangchiningri dunlo. Pen labangso sorkar along keklem kemesen pen apot nelitum setame non pu tame dak kedo thiplang. Apotsi la kadokave council kachari atum aphan lapen dak Duarbagori keja leader atum aphan, la anparta dak Dolamara along, local along, Dadhora polling along pen keja atum aphan, la anparta dak nelitum rong pen kachetoidun alangli Sir Augustine setame alangli monit aphan akenangji lapente monit akesung pena an chinidun. Setame alangli along setame kehang aling alangli tame pi-et thekthe. Alangli setame son thak keboidet la. Setame alangli angsong keklemdun kemesen pen apot alangli kedo-an pen ke alangli pilo. Penang atum batai hini, batai kethom kehang apor ahut, batai kethom amat pi-et un-edet tahai alangli setame. Setame batai hini aphong apor ke kipi lapusonsi neli setame kethek unlong lapusonsi do alangli Augustine Sengner aphan setame akero pi parpiklo. Lasi labangso sorkar nangdobom pu asonte alangli setame ako ansose akangtui angdeng keledun bomji aphansi alangliphan neli ahin pen setame suri suri arnam ahirjume hangpilo. Acha, nangli men chethan ik than. Neli men Rajen Ronghang. Nangli rong? Neli rong ke dak lo Langmang Ronghang rong. Langmang Ronghang rong. Lasi arju ponlonglo, BJP sorkar atum kachingthur avarsai ko-an klem pon ma, alo kedukdet arat atum keplak pon lapen kebeng pon do ma ave ma pulo tangte ladak ta rong arat atum tame ladak party amen plak pepin lapen anparta tame kaprek kaprek a-party ladak ta bo party amen bhari dhorom kadokave langle pin pen Karbi te Karbi lapen anparta kedukdet monit pu lakha ponsi latum aphan tame pi ponlo. Lasi non lamthe arju ponlonglo, akero kepi lake Team Karbi Anglong atum keklem akimi pen jong monit atum si ili alongsi mesen pulo tangte akero ke iphan dolo. Ili kopisi keklem asai ma, halasi monit atum ke iphan jongdunpo. Akimi ili klemte akimi si bang nangchinidunpo, akeheno klemte akeheno chinidunpo. Lasi non adon kaprek kaprek ladak dolang, lasi alangtum aphan tame neli lamthe arju ponji. Abang ke neli adon kaprek ni ako nanghumri thulo, alangli pen neli arju ponpo, alangli tame PMAY-G ahem kelong abangphu lo, lasi alangli pen ko-an ning karong doma lamthe arju ponpo. Kardom pajirlo nelitum Karbi Anglong News Channel pen. Nangliphan karju kangtung ke lahelo. Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP sorkar atum pen dukdet arat atum aphan kadokave atame lapuson se PMAY-G hem pilo, labangso angbong nangli ta kelongdun abangphu lo, tangte non ladak kachari pon pulote Karbi Anglong tame BJP sorkar lo, lapen anparta tame non Karbi Anglong along ke-rule mate kachari pon pulote Doctor Tuliram Ronghang kehai lo, lapen anparta tame dak local MAC Richard Tokbi kehai, pen anparta dak Duarbagori along VDC chairman Saikar Rongphar akehai. Atum aphan nangli ahin pen kopi lamthe chepaklang pon ikto. To aphrangsi nanglitum media hoi aphan tame neli akero pi parpiklo. Neli akero kepi kangtung ke lahenlo, je non kachari bom BJP sorkar alanglitum pen ajoksi neli kedukdet aphan tame alanglitum kematha pen ajok, keduk kelak Karbi Anglong dopik pen alanglitum kematha pen ajok neli tame labangso ahem neliphan kepi kepajir pen apot alanglitum aphan tame kero pi parpiklo. Lapen adunthu alangli labangso Karbi Anglong kachari pon EM mate Richard Tokbi lapen anparta CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli lasonsi lapen anparta dak Duarbagori lasonsi chairman mate Sarkoi Rongphar alangliphan tame akero pi parpiklo, neliphan labangso ahem nangkepi pen apot alanglitum aphan tame akero pi parpiklo. Lasi neli ke konatma sorkar kedo lasonsi neli ke kaike tame dodun lapen thakdun. Lapen anparta neli methang jongsi labangso ahem chikim pulote neli kedukdet apot neli ke thangta chikim thekthe. Seta alanglitum akangjinso lakha ponsi neliphan labangso ahem kepi pen apot alanglitum aphan tame Karbi Anglong labangso Team Karbi Anglong atum aphan tame akero pi parpiklo. Choro parpiklo, lamthe arju ponlo, alangli lamthe kosonsi chepaklang pon. Team Karbi Anglong aphan ko-an ning kangsam alangli do, lapen anparta tame ladak local keja atum aphan tame alangli ko-an ning kangsam do, lamthe chepaklang ponlo. Lasi along kaprek nelitum humri damji, nangtum ako nanglangdun iknon. Puthot along kaprek neli nanghumri thulo, lasi pu ini aphansi neli arju ponpo, dak thek ponlo ateng pulote dak tame sensi thek ponlo, lasi ning kangsam ko-an doma alangli pen tame lamthe arju ponpo. Nelitum Karbi Anglong News Channel pen kardom pajirlo ni. Nangliphan karju kangtung ke lalo. Sorkar pen kepi PMAY-G hem nangli kelongdun aputhak nangli ko-an ning kangsam lapen anparta tame ladak Karbi Anglong ke kethe keding atum aphan ko-an ning kangsam ning karong do, nangli lamthe chepaklang. Aphrangsi ke akeso aphan tame kadokave aphan tame akero pi parpiklo. Alanglitum nelitum aphan keduk kelak atum aphan kedo thai kave pen apot alangtum ning kangsam pen nelitum aphan angsong pen kethe keding atum, Tuliram Ronghang, Sir Tuliram Ronghang sitame alangli ning keme pen nelitum aphan hem kepi pen apot alangliphan sitame aphrangsi akero pilo lapen adunthu ke EM Richard Tokbi sir alangliphan sitame akero pilo lapen adunthu ke dak Sarkoi Rongphar sir alangliphan sitame akero pi parpiklo nelitum aphan. EM lason mesen ahem nelitum aphan nangkepi pen apot tame akero pilo lapen dak local tame nelitum Augustine Singnar alangli sitame nelitum BRCC lo alangli sitame nelitum aphan chepaduk pidun apot tame alangliphan tame akero pilo. Itum labangso ahem kedo kethak kadokave atum aphan ning samjinsi chethek ponlo. Ning samjinlo lapen choro parpiklo la kadokave ke sir atum aphan sitame alanglitum atum aphan kangjinso pen apot. Lasi lamthe chepaklang ponlo, Bharatiya Janata Party atum pen kahon kangjinso plak lepin pen dukdet arat atum aphan la patha apotsi ladak tame hem mesen hem kim pilo. Oh, nangli men chethan ik tha ni? Alisa Hansepi. Hansepi di. Ladak ke nanglitum hem ke kopi hem? Terang hem. Ladak ke Terang hem di. Nangli men pensi kelongdun ma la hem? Kali, neli hem amonit amen pen. Oh. Nangli hem asor amen tha ik? Elias Terang. Elias Terang di. Lasi arju ponlonglo, lasi non abang nelitum along kaprek humri damji, lasi nanglangdun. Neli men ke Lison Terang. Neli rong ladak lake Dadhora. Nang la sorkar pen, nang kedobom BJP sorkar pen PMAY-G ahem kelong laputhak ko-an ni? Lake PMAY-G ahem kelong mane ning kangsam mane lake neli sitame ning sampiklo. Alanglitum lahai nang hem rit nangkimpi thek apot, nangrangpi thek apot, alanglitum jongsi nangpipe pusonte neli laso ahem pu anta chikim thekthedetji pulo. Do thai detji pulo. Lasi alanglitum aphan akethe keding Karbi Anglong chari atum aphan tame chorolo. Alangli la-an hem ne rit kavedetji pusitame alanglitum so PMAG ahem nangpi pensi neli non puta lapusi dobomlo so hem pensi. Lasi alanglitum aphan kethe keding atum aphan choro rit un-e. Bangso along ke ilitum aphan tame ladak Karbi Anglong chari along la CEM Doctor Tuliram Ronghang, lapen anparta dak local MAC Richard Education EM Richard Tokbi, lapen dak anparta dak itum Duarbagori along chairman Sarkoi Rongphar, ba lapen anparta name anso se political leader kethe keding atum aphanta chorolo, alanglitum lahai ahem nangpi thekpo, alanglitum aphanta chorolo. Aphrangsi nangli men chethan-ik tha ni. Neli men ke Amphu Teronpi. Nat arong me? Dadhora PS pen. Dadhora PS pen di. Nangliphan karjupon atum abang ke lalo. Nangli BJP sorkar atum pen, Bharatiya Janata Party sorkar atum pen PMAY-G ahem nangkepi kelong nangpithak ko-an ning sam? Ning sam dolo. Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli nangkelang pon mesen lapen Duarbagori Richard Tokbi sitame alangli kangjinso pen lapuson ahem kelongdun neli ning kangsam pen alangliphan ta kero pilo. Lapen dak Dolamara hoi pen sitame Morsing Terang aphan sita alangliphan ta kero pilo, lapen Sarkoi Rongphar aphan sitame choro parpiklo. Alanglitum Dolamara area sitame keduk kelak kadokave heme jangre atum aphan lapuson kepi kepajir pon thek apot alangli aphan puthot choningri dun tholo, ansosi nanglang pon thuji lapen nanglang pon thutha pusi neli ahin pen choningrilo neli. Neli men ke Rayan Tokbi. BJP sorkar pen PMAY-G ahem kelong nangpithak ko-an ning? Neli ning sam-olo. Non la nelitum aphan la BJP sorkar pen labangso ahem nangpi ke nelitum ning arongpiklo. Te, dak Karbi Anglong kethe keding atum aphan, EM atum aphan lapen EM pen chairman aphan pilo. Neli men ke thangta pudam tha velo ning aronglo. Ne, BJP sorkar pen neliphan lahai ahem nangpi pen pon neli ning arong ponlo. Neli keduk lak lo, chikim thekthedet pen sitame bang sorkar pen neliphan pilo pu neli ning arong pon. Dak along kaprek nangpachinghan nangji pen ako neli aphan arju ponpo. Neli nangliphan ladak Bharatiya Janata Party atum pen PMAY-G ahem nangkepi aphuthak lapen anparta me ladak Team Karbi Anglong atum aphan kethe keding atum aphan nangli ahin pen kopilo ning kangsam kachepaklang? Neli akero pi parpiklo lapuson itum aphan kamatha pen itum aphan nangkepi pen apot. Alangtum aphan choro nang, itum aphan akesung kedo thai vi sitame itum lapuson kemesen ahem kelong lake Tuliram Ronghang alangliphan ta choro parpiklo lapen Richard Tokbi alangliphan ta chorolo lapen Sarkoi Rongphar alangliphan ta chorolo lapen dak nelitum het adung, nelitum BRCC Augustine Singnar alangliphan ta choropik nang, nelitum aphan pa-an nangkele. Ason ason nelitum aphan nangkepi lapuson nangkelang pen apot alangtum aphan kechoro kangtung ke la-an vet he. La non ke, nangtum aphan labangso PMAY-G ahem nangpi ke non BJP sorkar si nangtum aphan nangpibom? Oh, kalanglo. BJP atum si non nangmatha ponbom he. Alanglitum lapu nangkamatha ponbom apotsi nelitum ta kaiketa lason bang meeting ajat pusitame nanghang seta ili ta mathadun nangkok lason aja kamathadun ke. Nangli men chethan tha ni? Neli men ke Rublin Phangchopi. Dak ke kopi ahem ma ke? Teron ahem. Te nangli labangso ahem kelong ke mata men pen nangli men pen ma nangli hem sor? Neli hem sor men pen. Than-ik tha te. Bamon Teron. Dak arong ke kopi arong ni? Dak ke Pratap Singnar arong. Pratap Singnar. Te pu hini pen tame arju ponlonglo, lasi alangli pen lamthe kachepaklanglo lapen penang adim pen nelitum vanglo, vangbom, vangbom, vangbom si nelitum nangtum aphan paklang ponlo lasi pini Bharatiya Janata Party atum pen kedo kelak hem mejangre atum aphan kopi avarsai si pipon ma nelitum ladak cholo pokali sitame along kaprek kaprek tame nelitum humjamji kopi avarsai si pipon ma kachingthur amo. Dukdet arat atum aphan kopi si kelang pon kapachetang ma nelitum la humjamji lasi non abang ke pini labangso abirta along nangkevanpi abang ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.